Niam tais thiab yawm txiv thiab ua Tsis kam ces ua ntawd, ua seb tsis kam ces. Txhob muab ua, tsuas yog nws tsis kam lub no los peb mam mam, neb ua niam ua txiv los ua li mam mam tham. Lais uas yeej yuav tsum muab qho chaw rau thiab xwb. Ces nws tsis kam lub no los. Koj twb Hmoob hais tais thiab yog koj yuav yuav kiag pom tais.